Olá pessoal, tudu dretu? N ta spera ma tudu algen sta dretu. I oji Mural di Zona sigundu episódiu é didikadu 100 pur sentu a Son Visenti, prinsipalmenti kes árias ki foi afetadu pa txuba torensial. Bon pessoal, motivu ki N kria kel Pontu di mural di zona. Primeru ideia N tevi el kuandu kalbisera kumensa ta da toki na rekolha di lixus. Dipôs, N ben faze primeru episódiu undi ki N fala di di abo komu sendu mural di bu própriu zona. Bo ki ten ki ser primeru algen a kuida, a proteje bu zona na kualker sentidu. I Dipôs des katástrufi natural ki kontise, infelizmenti, ki leba vida di 7 pesoas ki sta konfirmadu i 2 dizaparesidu, i ki tevi stragus di patrimóniu, pesoas fika sen kaza, enfin, kontise un kuza bon Désdi inísiu, i kel-li nu ten ki friza isu, désdi inísiu, désdi primeru momentu ki difikuldadis kumesa ta parse, povu djunta, vizinhus, primeru es garanti ses siguransa, kandu es odja ma es sta siguru, es ba djuda garanti siguransa du prósimu. I E foi un efeitu en kadeia i foi un kuza bunitu, un efeitu dominó. Bu ta odja algen ki ses kaza ka tevi ninhun prubléma, prinsipalmenti kes ki ta mora na lugar undi ki ka foi tãu afetadu, es disloka pa árias di pesoas ki foi totalmenti afetadu ku isu i es ba djuda. Es ka ten ninhun obrigason, es ka ten ninhun ritornu finanseru ku isu. Es bai la pur pura umanidadi. Nu ten designers, nu ten artistas, nu ten pesoas sivil normal, tudu uni pa es kauza. I nãu só dentu di ilha di Sãu Visenti, mas sin komu na Kabu Verdi interu i kabuverdianus na mundu interu uni. I di serteza undi ten un kabuverdianu, pesoas ki nen é ka kabuverdianu ki sta na ses ladu, es xinti kel dor i es tenta djuda o másimu. Na Praia dja sta pesoas ta tenta faze o másimu pa djuda ku mínimu. Infelizmenti é si ki N ten ki fla-l, pesoal sa ta faze u másimu pa tenta djuda ku u mínimu, pamodi é tantu kuza ki perde, é tantu kuza ki straga. Na kel parti di vidas dja ki perde ka ten komu volta, má ten komu é arma alivia kes ki sta vivu i é la ki pesoal sa ta foka nes izatu momentu ki é si bu tiver ropa ki bu puder da, da ropa, doa até doer. Nu tene pesoas na Praia, na Santu Anton, nu tene pesoas na Sal, nu tene pesoas na Boa Vista ki sa ta djunta pa tenta faze u másimu pa djuda ku kel mínimu ki é ku ropa i produtus não peresível. Li na Praia ten jovens, jovens, N sa fla, ó ki N sa ta fla joven, ami pur izénplu N foi kontatadu pa un joven di nu másimu 18 anu ki sa ta faze isu djuntu ku se pai. Brevimenti, talvês ainda oji, es ta ben manifesta i isu ta sta na nha redi sosial. Nton, ma fokandu na Son Visenti, pesoal sai na rua pa djuda na un sirvisu abnegadu, ô seja, sen spera nada en troka. Désdi momentu ki kuzas kumesa ta piora, es stevi la ta djuda ki kumida es tevi ki dividi kel poku ki es tinha, es dividi entri es i es da ses másimu. É klaru ki ten sénpri kel minoria ki é ka mural di zóna, ki na verdadi ael é oportunista di zóna ki ten mini merkadus ki foi sakiadu, pur izénplu, kes kuzas ki es odja ma ta da pa rekupera, pesoal invadi mini merkadu i sakia mini merkadu. Kela é ka bon izénplu nes izatu momentu. Nton, midjór foku é foka na pesoas, kel ki ten se. Se manera di djuda ku alimentu é djuda ku alimentu. Kes ki ka tene kel kondison fíziku di ba djuda ta karega kuza, es faze otu kuzas más levi ki ta sirvi pa djuda. Pesoas staba la nen si for pa da água, isu é super super másimu. N kria es mural di bu zona na midjor momentu, infelizmenti N sa ta ben fala di un pior momentu pa várius pesoas, ki é kel txuba torensial. Má la mésmu, na kel momentu di spinhus, pédras i vidrus, pesoas mostra ma es ten kel kuza ki nu ta txoma di morabeza, ki txeu bês é vistu más é na kel keston di di oh óki tudu algen sta dretu nu ta dividi nos alegria, má na verdadi es mostra-l tanbê na un momentu di tristeza, abo bu sta tristi, xa-m ben djuda-u alivia kel bu tristeza li tentandu fazendu algun kuza pa djuda-u pa safa-u na kel momentu. I abo ki sta ta odja es vídiu, Serteza ki djo pensa na un forma di djuda i si ainda bu ka pensa ou si bu sa ta indjutu bu forma di djuda ka bu indjutu ka bu indjutu kualker kuza ki bo bu puder fazi ta ser grandi nes momentu pa rezidentis ki fika sen lar sen kumida pesual N ten un ermon ki ta mora na Merka el fla si parse algen ta meste ajuda ku dinheru pa pode txiga na el, ki realmenti sa ta meste. Só ki ten un prubléma, na kel momentu ki txuba txobe, munti di kes algens es sai só ku ses ropa di korpu. Nton nen si bu kizer da-s un ajuda monetáriu diretamenti, bu ka ta konsigi pamodi es ta mesteba dukumentu pa labantaba kel dinheru, prinsipalmenti nu kazu di transferénsia. I Kunfia na otu algen pa ba manda dinheru é super konplikadu oji en dia. Porém, si parse algen konfiável pa faze isu, di serteza otus algens ta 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 faze kela. N ten stadu ta rekuza, N fladu pa N faze angariason, men, só si for angariason di produtus sima ropa i alimentus non peresível. Dinheru, nau. Dinheru nau nau pa ningen ka oferese dinheru djuda da danu kel ki bu puder da izisti pesoas ki pode envial pa la i izisti algen pa resebe kel kuza i distribuil konsuanti nesesidadi di kada un ma dinheru dinheru é prigu na kel mumentu li labantadu un pauta ki é Kuza ki kontiseba na txan ki kabuverdianus mural di ses própriu zóna i non só, djuda ku munti kuantia di dinheru ki ka txiga na kes pesoas. Nton é midjór nu foka ku kel kuza ki dja nu sabe ma ta txiga na kes pesoas i é isu ki nu sa ta faze, ki é ki é leba un poku di nos kalor umanu, nos morabeza pa kes irmons ki sa ta meste. Má, resta fla ma si pudese daba un medalha di eróis di sidadi pa pa kes sonvisentinus ki sta la na kanpu ta trabadja désdi noti, désdi madrugada momentu ki foi kel piku, ki foi kel momentu xatu undi ki tudu kuzas kumesa. Man, kes kada un di kes algen merese. Tudu staba la ta faze, ta da ses másimu. I tinha kel Cris Marques, ki kel últimu vídiu ki N tene na kanal, ki e faze un dipoimentu undi ki e ta fla, si bu puder faze un kanja pa djuda, djuda. I di fatu, di fatu, N ka sa ben toka na ninhun otu tipu di asuntu li sin ki ka valoriza isforsu di tudu sonvisentinu pa un ben koletivu. Super inportanti, un salva di palmas, abrasu, pasa kel enerjia i kel ki nos nu puder faze di kel otu ladu li tanbe nu ta faze pa djuda. Un grandi obrigadu. Di nha parti, obrigadu pa nhos tudu ki sta na na kel korrida la ta da kel mural i kela ka ka ta pasa dispersebidu. Nos tudu nu odja prontidon di nhos pa djuda kunpanheru. Un grandi abrasu i bo é mural di bu zona.